Bismillahirrahmanirrahim. Fraksi Partai Demokrat dan para sahabat besuk ke rumah sakit. Saya ingin untuk juga menjenguk almarhum. Lalu Allah menakdirkan lain. Hari ini kita mendengar bahwa almarhum telah berpulang ke sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin menyampaikan rasa duka sedalam-dalamnya pada keluarga. Allah sudah berkata, moga-moga diberi kekuatan, diberi ketabahan, dan bisa melanjutkan apa yang dicita-citakan beliau bagi keluarga. Nggak ada sih mas, waktu itu bapak sedang dilakukan observasi kan, observasi tiba-tiba ngedrop, begitu sadar dia memang belum bisa ngomong karena ada selang sini kan, selang apa sih? Bantu alat pernapasan. Alat pernapasan. Nggak ada pesan apa-apa sih mas. Intinya sih yang saya tangkap dari gerak-gerik dia ya, dari ayah, kita sadar, harus kuat, kita nggak boleh nangis. Tangan di bawah. Bismillahirrahmanirrahim.
menakdirkan lain, hari ini kita mendengar bahwa almarhum telah berpulang ke sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saya ingin menyampaikan rasa duka sedalam-dalamnya pada keluarga Bapak Saudara Budaya. Moga-moga ini diberi kekuatan, diberi ketabahan, dan bisa melanjutkan apa yang dicita-citakan beliau bagi keluarga. Nggak ada sih mas, waktu itu bapak sedang dilakukan observasi kan, observasi tiba-tiba ngedrop, begitu sadar dia memang belum bisa ngomong karena ada selang sini kan, selang apa sih? Bantu alat pernapasan. Alat pernapas. Nggak ada pesan apa sih mas. Intinya sih yang saya tangkap dari gerak-gerik dia ya, dari ayah, kita harus tegar, harus kuat, kita nggak boleh nangis. illallah, la ilaha illallah, Allahul-azim, illallah. Tangan kanan di bawah. Bismillahirrahmanirrahim.